Kaljul on neid rohkem, on kolm muudatust, nagu enne mai Kalju toetajatele kindlasti suur kerjendus. Ja saad veel löögile, proovib kaugelt ka. See kogu on juht teeb jällegi head tööd, nii läheb pall uuesti Markovitsi poolt alla, aga Muutov on sealt. Pea peale nüüd palja panna, läheb see pall kasti, Pavlovskis on seal olemas, seal oli ka Markovits. Paur lööb kauget, lööb latti sealt ja seda põnevalt ära kohe ära lüüa, nii kui fännid jõudsid, nii kui päike tuli ja Matta! Ja Matta lööb selle ühe ära nüüd poole ja lõppu ja muidugi valus on see nüüd Viljandile. Matta sai siin ühe korra just pool minutit tagasi proovida, nüüd sai veel korra, nüüd tuleb ära ka 1-0. Kalju, no sama võibolla, jääkin sipa pikam on, aga hetkel jah, nüüd saad päris mitu mees panna ja siit tuleb ka teine ära. Nagu ma rääksin, Volko suudab tulla pingilt ja mängu muudatusi tuua ja nii ka on. Volkov lööb Kalju juhtima 2-0. Pingi pealt nüüd Allik paneb selle palli alla. Tuleb siin Loigul uuesti jala peale, ise löögil ei lähe, lang läheb ja ei lähe palli. Korduse pealt on keeruline hinnata. Aga võib täitsa aru saada siit paha meelest, et nüüd on nii palju ruumi siin Volkovil ja kas Volkov lööb ka kolmanda, ei löö, Volkov lööb puri. Ja siit tuleb kolmas ka Nõmme Kaljule, tulevik oli just oma ründemängud asjad korda saanud, hakkas siin kõvasti pahandust tekitama, aga siit tuleb üks kontra ja see on lihtne. Nüüd täiesti põhjas olevad siin, siit tuleb otse peale, poiv siin. Saab nii pahva tunde, aga supportin siin sõna, aga nüüd on kolm täis ja Vilen ka suus Koppelil. Nii on, Kalju võtab siit seisuliselt küll, üsna kindla 3-0 võidu. Ülekall, no